kilik apor nangkatebok bom un ahut rat atum methang asong aphan ning kachethe kave pen ihin chingbedunrup, ihin chingbedunrup asonsi dolo. Sonsi kedamtang Jangmipo niphai 25 arni kangsam porphai 6 apor malom Phuloni constituency keparlo lakha hini Rengreng Jaroni arong arat Congress along kedodun pen ning kachethe kave ajok BJP along chepa-okdun. Bangso along MLA Dorsing Ronghang lapen achor Sabina Teronpi atum pensi BJP along kachepa-okdun arat atum an aphan aron ateng pen dengponlo. Lapen mei along chethanpon ke kedamtang Congress rat chari asong kecharipon lapen ASDC asong kecharipon ahut pen mute non BJP asorkar kecharibom ahut kachingthur amo thekponlong mu. Lapen non BJP sorkar kecharipon pen rong rup arlo kachingthur penang an thekponlonglo puta mei along chethanpon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.